Yarou Changna Phashe. Nasabi ay na Yarou mapokoy khiba na. Isanaw ng bukan mga mahal. Ay buwaraw gano ko isanaw. Ay buwaraw. He taibang miyo ay basa. Karigino na ko'y na aduk nung sihay tayo. Hay na ko'y di. Taibang lagtagi at ho'y bazi ba ni hay na. Adubo karigino. Na ko'y na aduk tamtili ba. Ay ko'y na ko'y na karilan krabag Loi bising chang na pom da satli sahing saba pamba kaigi khayata pari imom kayagi pun silom kido taibang nakhoi gi narum thum na leiraga safa gadra haibabu nakhoi gi minung si haitra ba Yarou lang na pari imom kaya na wana pun silom kido nakhoi gi thaura ba tajinda isong imana ba kaya bu set na khaina du na kaina mai salang halli ba se asigom na nakhoi su nung si set na kay na may salang mauwayraw ko hedi oy na.
Miyamgi mafamda ningthiraba fungarel jagoi khudol tamjakrabagi matung asida program asi makha chasadringai gi mangoinana special guest khara felicitate tobagi tanja adu lauzage. First of all, may I have the privilege to invite on stage His Excellency Mr. Mao Kwang Ang, Ambassador of Myanmar to India. And to welcome and do the honor of felicitating our very special guest, would like to request Director, Tourism, Government of Manipur, Shri W. Ibohal Singh. We have His Excellency Mr. Mao Kwang Ang, Ambassador of Myanmar to India. Ambassador of Myanmar to India, felicitate tobagi tanja aduni hojik legusariba asi Thank you so much, sir. And next, would like to request His Excellency Mr. Alaihuddin Mohammed Taha, High Commissioner, Brunei Darussalam. Would like to request your presence. His Excellency Mr. Alaihuddin Mohammed Taha, High Commissioner, Brunei Darussalam. hojik amuk His Excellency Mr. Alaihuddin Mohammed Taha, High Commissioner of Brunei Darussalam, felicitate tobagi tanja adu lauzage. Well, our special guest is being felicitated with traditional stole, a bouquet, a replica of Sagol Kangjai polo, the very game which originated from our very own Manipur, and a gift hamper. Thank you so much, sir. And next, I'm very delighted to invite on stage His Excellency Mr. Ang Shon, Ambassador of Cambodia to India. Hojik amuk Ambassador of Cambodia to India, His Excellency Mr. Ang Shon, felicitate tobagi tanja adu lauzage. Doing the honor of felicitating His Excellency Mr. Ang Shon, Ambassador of Cambodia to India, is Director, Department of Tourism, Government of Manipur, Shri Waikhom Ibohal Singh. Thank you so much, sir. Thank you so much for your gracious presence. And thank you once again, Director, Department of Tourism, Government of Manipur, Shri Waikhom Ibohal Singh, for doing the honor. Makhataba cultural items sing miyamgi mafamda khudol tokzage. 우풀락다부 레강라다부 탐발 에이 음식이 좀 발로래 하는 와서 그래 와서 그래 잡마네 아다부 그나는 스속방 엄들아봐 하와이 마송 타모이디 난기 오이리다나 세 시무들 록신디요 까리노 아이네 MCS 방라바디 낭원데 비기 칸 키바 구돌포네 까리 구돌포 Pili. Kurang beti. Luhong bunyumit na gina. Mga nija ko ba pa ba? Lupa na set ba kuday hanggang mapat? Lupi na set ba? Hanggi panig. Anido ne. Masina upo da pun na lay ba da? Nang ay pun na lay minaraba ne. Warong bino. Ay pi ado. Lawang zeroy. Adong gi upo da. Section na tambiyo. Ay gilam sa naida ba sasagado kita mag? Hausik siya warong bini bro. Chingari. Hokiba Thouram
ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯇꯒꯤ ꯈꯪꯈꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯂꯧꯖꯈꯤꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯅꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯡꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ MCS ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯣꯏ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯁꯪꯒꯥꯔꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩ ꯇꯥꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯏ ꯆꯥꯗꯦ ꯊꯕꯛ ꯀꯥꯏ ꯀꯥꯗꯦ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯛ ꯀꯨꯞꯂꯒ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯎꯅꯕ ꯎꯅꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯔꯤꯁꯤꯞ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯈꯨꯝꯃꯣ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯑꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯣꯛꯀꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯔꯊꯗꯦꯗ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯔꯊꯗꯦ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ ꯌꯥꯎ 그러면은 스스로 한대 뭐나 좀 알아야 될 것 같거든. Lose lady. 아금 찡이에도 낭마루도 다 야, 이거 찡. 오케이. 한대. 잠깐만. 할로. कितन दी चले ता दबा हेलो हेलो नमोम ओइबे आई खोइना जगजिंगुई थौगल कच्चबा लालब काद ngakpiyu yolaba kada kanbiyu hairadana hanna ang punim jai singu ibungo 용기디 라잉터 요이부 코이몽 라이링 비기 로이당 꿈담 러우시다 기기 모이랑 사디 nong yai khuman sa di na da phau
lối mồm thâu râm ta riết nơ lối mồm mà hi xung bơ bù lần cô bi đâm mù Giam bagi masai ko lối mồm thâu gây sol hân khi dài ngày ngâm bagi mít mang đờ imana bu sa phong bi asina shu madom de không brang sa đi tu siết na tu na ta bơ lâu cô da thơ ôi bi đi imana ho lan cô bi ho lan cô bi mo
pakhang ay buo Chingnagi chingnamakta buo Yengnaduna Ombinang na arakitam na tam Na Hay na magta buo Seglagi na rol kangdagi maram na pakhang ay giunbi puking kangaw na ne Seglaw o da pombi lang mo na pao sing na tamlugawa ibema Sing song iti sumba naran iti buo ang
was beautiful Lautarol by Manipur Cultural Complex, Bangladesh. And our next cultural item is Dol Dholok Cholom. This is a Manipuri drum dance executed by drummers in wild ecstasy to a particular rhythmic pattern. This dance is performed by male artists only during the holy festival. This is the interplay of intricate rhythms and cross rhymes with varying markings of time from the slow to the quick, with graceful and vigorous body movements leading to elastic heights. Presenting to you Dhol Dholak Cholom by artists of Guru Iravat Institution of Manipur Culture. Mathwai budi pi ne na pamui. Ada nama ngai sai gon man ta thangkat la thanam be. Gon tu ta kapsal do dum panjara do pone boko. Adu laibang na phadana palau de. Adu ki numita ta ki ngai sai ki ai se mapan tu ta thue. Thua ga le ga tan sai ta siat pi mayam tu nongmei. Tak tak ta kap ga sai ge ai de khali bori ko. Akui gi lila pa ti se kana kana no sai ti sipai sa ba ta diu ga ta ngai sipai mayam thok se le ju kari gi no.
That was an electrifying Dhol Dholok Cholom by the artist of Guru Irawat Institute of Manipur Culture, Basikong, Imphal is choreographed by Guru Ocha Ningombam Irawat, Sangeet Natak Academy awardee. And presenting you next is a very special item of today's cultural evening. Ladies and gentlemen, presenting a drum ensemble by the artist of Rhythms of Manipur. About the group, Rhythms of Manipur, established in 1985, is a professional performing group expertise in both traditional and fusion arts, an important center of music and theatre. It has undertaken research works for the revival of rare performing art forms of the region and conducted various concert tours at various parts of the country and abroad. The group is a panel music group of the Indian Council for Cultural Relations (ICCR) and a panel music group of the Festival of India Abroad Cell of the Ministry of Culture. During the last 36 years, it has produced over a dozen different music compositions and 7 plays, including 2 children plays. Successfully toured many parts of the country in connection with important festivals besides performing at Singapore, Hong Kong, Bangkok, Surin in Thailand, Kyoto in Japan, Vientiane in Laos, and Trinidad and Tobago, sponsored by ICCR, Ministry of Culture and Department of Culture, Manipur. Its fusion music production, The Journey, based on the tunes and rhythms of 4 northeastern states, produced by the Doordarshan Kendra Imphal, was judged as the best entry in the music category in the 10th National Doordarshan Annual Award 2009 and 10. Again in 2018, its another production, Dancing Drummers, once again won the prestigious Doordarshan National Award. The Rhythms of Manipur occupied a unique place at the annual Manipur Sangai Festival for the last many years. Regularly organized workshops, demonstration, discussions, and festivals of music with the support of Ministry of Culture and State Art and Culture Department. Drum ensemble. Drumming is basically male-oriented performing arts in India, also in Manipur, and the tradition of drumming exists centuries back associated with hunting, religious ceremonies and festivals as well as royal courts. The modest and graceful Manipuri girls during the last few decades excelled in various performing art forms, even won international recognitions. The Rhythms of Manipur as a leading professional performing group with a view to empower the lady artists and to explore their artistic talents present before you today, ladies dominated drum ensemble based on Manipuri drum Langden, Langte. The 3 young lady violinists, 1 Meitei-pung, 1 Dholuk, 1 flute, 1 local xylophone player, and 1 on violin, will support the talented lady drummers. Music composed by Haubam Nisheshwar Singh, duration 12 minutes, production of Rhythms of Manipur, overall production controller Rajkumar Saratomba Singh. Ladies and gentlemen, presenting the very new production of Rhythms of Manipur, Drum and Cymbal.
Akal athu aring bangak tani nangna miya mamang siga pangang nga pagsat sa agayaw samu hekta lengthang na si hekta mukna tau si bro lai masak kham manang ai wansan na bagi matang chaki ai gumba maganang ga wansan na bagi mathau ta saura nu kai sakra tande ai sakra ke swai ko lo sa lo lai ko bang da ba khanu ai saura ta to la ke ta loi ma ha saura ko patak ta le re sofa da adudi nongban na chakhrabani na thuli di khamman lau ta re 이거는 더욱 따브라. achimsi 방어기 농장 공장 바보도. 마하티네 미게 많아다 보니. sensi 아까 롱팅 친분이 봉어 어디르네. 라이르바 코이가 이나카라 쿤바 코이게 많아 보야 되도. 세카이와 토이게니 어디네 이두닝 터. angom nong bangden hakane cinta poktan dalu ko iduning tho Sangai Changna Phashe Thank you. Ang tampon na lepsi music pagkabang background pipiro aduga mayang puno po STV may kaydagi mid start team di may kaydagi tagachaw hono chari matam sana manipuri sumang nilada hogol phangbo oibiyo miyang may habo oibiyo tagachari mo ka Noy na sige haraw lengkir patay manta Arun nilitsan drama din na respo STV may kaydagi amok kasuhan na tagachaw mo kung asumna asigi ahanba tangkak ki oina mid stars ki sumang nilagi mari oba artist sing unajabagi matam si matang si losinjare ani suba tangkak hena nungai gani saisakpa saisakpi amadi film star aikoina khudul tamjabagi matang aduni hojek mathang koigi stage selection no laibirabani hojek amamam ta oina koi kokok chek Pangthok janabagi damakta hanjin na Pawai si dum Pangthok don lang ba hojik tasu angom gi nongban kongyan ba sabi khiba igi maru boni election birakani loina na ngasigi tholak ka doriba from back to kanano singer kanano haibudo koi punna guest nominasi hojik koi bonina sim sadna punamak loi le ramani koi ngasigi program se mathang manau nai na si kauthoga di si tholaga de koi si Sigi program matungi na si chathaba ai je sem sale ne boni project sumang kumaigi marui ba koigi yam punamang na yabi ba dum artist sing hai tare saru ga bi me ngak interaction tor me wari watai ngak chana gre hujikti sumang kumai de kitang na thaira kanda actor amadi saisak parom dagi hai tare lophat kani hai bagi pawm su ta jare star se kana hoi ga dagi boni Google yamna akogi singthani ngai oi pi in khalak ibi saisak pi amani maki musical journey si yamna tongale hokhiba covid first wave second wave covid na manipur pumba malem pumba hai jaw tare akoi amaga unnaba ngamdaba kinaba yamna Ensemble, ladies and gentlemen.
सजदा करो, हर गुनाह से तौबा करो। आज रुकू सजदा करो, हर गुनाह से तौबा करो। रब तेरा रहीम, सर झुकाओ दिल लगाओ, ज़ात खुदा हर जगह मुकीम। रब्बी अल-अला, रब्बी अल-अज़ीम, रब्बी अल-अला, रब्बी अल-अज़ीम, रब्बी अल-अला, रब्बी अल-अज़ीम, रब्बी अल-अला, रब्बी अल-अज़ीम। ज़िक्र इलाही से होगा पाक तेरा मन, हर वज़ू से साफ रहेगा तेरा बदन। ज़िक्र इलाही से होगा पाक तेरा मन, हर वज़ू से साफ रहेगा तेरा बदन। कुर्ब इलाही नमाज, इस पे करो नाज़ी नाज। कुर्ब इलाही नमाज, इस पे करो नाज़ी नाज। रब तेरा हलीम, दिल से दुआ कर इल्तिजा, बस ये सदा अल-मदद रहीम। रब्बी अल-अला, रब्बी अल-अज़ीम, रब्बी अल-अला, रब्बी अल-अज़ीम, रब्बी अल-अला, रब्बी अल-अज़ीम, रब्बी अल-अला, रब्बी अल-अज़ीम। 5 वक्त गूंजती अजान की सदा, असल में अजान है सुबहान की सदा। हय्या अलस्सलाह। 5 वक्त गूंजती अजान की सदा, असल में अजान है सुबहान की सदा। खुद को ताबेदार करो, इससे ना इनकार करो। खुद को ताबेदार करो, इससे ना इनकार करो। रब तेरा हकीम, बख्शने वाला, सुनने वाला, देने वाला, ज़ात वो अज़ीम। रब्बी अल-अला, रब्बी अल-अज़ीम, रब्बी अल-अला, रब्बी अल-अज़ीम, रब्बी अल-अला, रब्बी अल-अज़ीम, रब्बी अल-अला, रब्बी अल-अज़ीम। असल में नमाज है बहिश्त के कुंजी, रास्ता निजात का यही है गालिब जी। असल में नमाज है। inung benaran senduri yui me yai xing ya tang khri tor bung 시다 나미비 마다로기 강곤발 lok다가 빵내듯 시럭리 호가 시럭리 थमुइबु मस्जिद कनातने धूम शिकाई देवे नमु कनानु नुरानंगी हरी मांगी न पाउखु
tang nay khul mak tu pau du di nura nang yawa khujil mak tu ta wa pa khang ai din lik khane ni lam lan bi palim pan thau kana gi mamung nu lai ma kun da bu pu pi ra nura yawa phi gai shing bi ru lam lan bi hai bong mi ke mat chao ni su sakhang da banang bu ngasina koro nong zada pakhang oi banang ina pau makta bu taru badi ningol gi pai ma shi tingli gum lau le akhara ko mi pok su hure to sakhang da banang bu ningol na oi bi ai khui di palim pan thau ing khul sai go inu leirang na ining ikha tam na maktabu sachari hokzik makki oina di leirang gi lei khong sang ba khoi mu kana leizadri haining bat hai bi yo atam ning batabu tambi yo ibung nura yawa khujil mak tu taru ba pa khang ai thamoi shi nuli nura nang lai sat tam bu mangai ri hai ba tu ni hin phai bi ma ai nang sai gi lam na thiru si din nak ta lai ra min aina khonjin si naksil e na sak tu na pi ko nura nang gi sing lo hin bi sak tam mak ta nura nang na pa khang ai gi mang de li pu shi de bi ma pa khang ai gi thamoi shi bi ma pa khang gi mang de li bi pa khang gi mang de li bi nura na thambal man bi lai nura na thambal man bi lai lai ma de phat de bi ma lai ma de phat de bi ma wang mi kup amatang wang lin mi kup amatang yawana singu ina kisi yawana singu ina kisi garibu khan bagi bi ma leirang ama sadlami leika phana salami leirang ama salami leika phana salami leirang ama salami leika phana salami ngasi korong nong jadi ngasi korong nong jadi khoi mu amma pai rami khoi mu amma pai rami kun kun ngang ladana kun kun ngang ladana kun kun ngang ladana khoi mu amma pai rami khoi mu oi ba mahato khoi mu oi ba mahato kanano da tapiyo khoi mu oi ba mahako khoi mu oi ba mahako kana sunatini bema kana sunatini bema namang lib lib ai ni ne khoi mu na kungun khoi mu na kungun kungun na kungun na kungun na kungun na kungun kungun pai dak ni namang da bema saktam uda uba da bema pa khang gi thamoi se xoay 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 da xoay da xoay da xoay da lau đi da xoay xoay hết lau đi da mi gun ting ting hết sung đi da hai những bơi qua đi phải ông sao liêm liêm ngà đục pan gumi liêm liêm ngà đục pan gumi
tho uni nungside lakpinu mai pamjade sa tho uni nungside lakpinu mai pamjade ningol oibi ai khoidi ningol oibi ai khoidi laisa tamata mangai re laisa tamata mangai re hu laisa tamata mangai re hu laisa tamata mangai re aduni hen phai bema laisa tambada ngai do aduni hen phai bema hai bema a pamil wang thoi bagi mat kund leirang khu mak pu huli bi pakhang ina khun hi ki hengam da pamil ka shishu kang da khoi mu chakal tu phangi khoi mu chakal tu phangi leirang leika tam lakpa leirang leina na mi rang lang ui tu na pakhang ina ning liba shi kai bad tar bar i bema kai bad tar bar i bema hai bungo pakhang oiba nang butaro ko tage awang la di la ton pok sang bina la ton bhabina la ton larak shit pagum wak sing i ulin mana yei bana larak mana kang bagum hai bungo sajibu nung shin angau bagum ningol oi bigi thamoi bu humdok bigi khalabarani wahai watan marom ning thiri bema nupi oi bigi ja shiri bema sinbam thongdana ma thamoi nungdana ma hainai ne bema hairangani sumbu sumsar khangdini sirul tawnu lo nambi sirul tawnu lo nambi sathukuni taningde sathukuni taningde oi drawa hai kayana oi drawa hai kayana nungsi chai jak salibi nungsi chai jak salibi khangna tan khangna khangna tan khangna he khangna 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 pa bangamde khangna khangna pa bangamde lanja drab thamoi sina lanja drab thamoi sina lanja drab thamoi sina o tatawadi ta not ba tatawadi ta not ba taning tamang onaba taning tamang onaba sandok pinu sarasan sandok pinu sarasan lahi kada karamba lahi kada mi hoba o khui murani na haku saroi kumna chingan bira wa kumna khirau bira saroi kumna chingan bira wa kumna khirau bira ha hai pung nung de tin na sang bugum sang lam laba bima leirang na ton shavi wiram laba pa khangai di bima mang shiri du lam lan bi kariwanu ibungo kariwanu ibungo o khong da huina sikumi khong da ba huina sikumi manda sana sengaula manda ba sana sengaula tambana tau manjada tambana tau manjada ho nupi kumna wa pedi ningol thamoina ho ningol oibina ningol ge thamoina singna sai thốt na nâu na ching jang bi thốt na nâu na ching jang bi nâu na mo na ming am bi nâu na mo na ming am bi idang pa mi ngan oi na hanam shabalak ba mai thak na bi no mi lai na bi ma han na pul ka badi bi ma hayo hayo masak phajai na pangthok buji bi ma thai ni ga hal na man sing na hai na wam lai ko kari hainariba keso thi jabad keso thi nei ne adu oiram da to kani ko ibi ma namang de lib libai je pukchen yam singraba nupani do kaya mong siyang zano ye cha horo namang de le dingai jida
เบียมาอดูตชุนนเตเบียมานุปีโอยเบกทำโอยดีอลูกิมาเที่ยวชิงลูกิมายัลกุมันเนี่ยนะหายเนบีมา Hai na rong gani ซุมโบร Hai na rong gani Hai na rong gani ซุมมโดมาลิดาอดูกุมลาวาอลูกิมาเที่ยวชิงลูกิมายัลดูบเบียมานุรานะบูโอยเดกิขลบรนีไม่ปากปี Ying de shan na meet lau ba Ying de ba shan na meet lau ba Sa da san na kharau ba Sa da san na kharau ba Huk da san na sa khum zao Huk da ba san na sa khum zao Bang da san na tau ngam bang Bang da san na tau ngam bang Sing zao na pum ya hip Urang gi na mai khang nau ba Sing zao na pum ya hip Urang gi na mai khang nau ba Lai kol khuding sang du na Lai kol khuding sang du na Lai hi ka da mi hau ba Lai hi ka da khoi rong ba Khoi mu ra na mi pai zai กะดีวานูไม่ปากปีกะดีวานูไม่ปากปีน่าสักตุกะ Ya wali ba ne makata na hai bi ra khoro ให้ตรงเนี่ยให้ตรงเนี่ย hai ra khoro Ni pa oi ba na khoi se tam ba oi ba na khoi se ให้โรนะให้หนึ่งบุตรให้เอาโรงงากแต่เลยได้เนี่ยปูตรงบ่ Nu pi oi bi ai khoi bu alu ga pang khak mak ta bu tau ba Ni pa oi ba nang gi su thai ni gi pa i pu sing na kari hai na ra mi ให้โร Ni pa oi ba na khoi se ให้บังงำตระบ่ hai ra ke ให้ดีให้นิ่งให้ดี khoi um lai ga pang khak mak ta bu oi ra ba Puksri hai ba tin du ga pang khak ne ta hai nei ye ให้เบียมานั่งนะไอ้บัวอลูดตาบังปกสีก็วัดตินตก็ปังของมังตบุตบุดีเบียมานั่งดิพัจเร่ ai bu di phaja ba ne ผู้ไล่บัวยี่มาซีมันมันนั่งไงงูนักไม่นักจะให้เติมนัวปุ่นนุ่งนี่เงี้ยเบียมาอัตุบุเบียมาปากข้างไงนั่งบนนุ่งชีวิตเบียมาผู้ไล่บัวยี่มาซีรู้จักมุสตาฟากิมามารู้จักเล่าเรื่องนี้การิมขันลุนเบียมา som di kari malia อายุบดีปเลมปันทองนาฮอลลีวูดकी हीरोปงครุสมาลีนให้นี่ริบิเนี่ย khoi ne ai na ju suk yeng za ba da ne kha da mu on mang de gi ยาเรนังให้ ting kang gong do ya man ba ติงกงกังกงโรเซเบียมาเยสฮอโรนามังเดเลริบติงกงกังกงเจอิงอนดานาเตนังพังอร่อยโตให้เบียมานุรานังอุปาขังไงนุ่งชีวิตเบียมาลักนวันนี้ช่องนุกไก่ตัวเบียมานุ่งชีไม่เรียชูขันโลเดนุ่งชีไม่เรียชูขันโลเดสักขันเกระมุทัดเกระสักขันเกระมุทัดเกระขังปามีเกตุกิเกยิ่งขังปามีเกตุกิเกไลน้ำลีในลูบานุงเดไลน้ำลีในลูบานุงเดยิ่งขังในยุเกยูระโรเฮกลาลิไม่ทักปีหันบัตดีฮัลเลโรย mai ran bi na song sin du na mai ran bi na song sin du na thawai tha nei mai ri nung da thawai tha nei mai ri nung da nong in na pun si long khi ba ni nong in na pun si long khi ba ni tha ba lai ri sa phu da thau na tung khi thau mai da thau na tung khi thau mai da hek tring ai da hek tring ai da hek tring ai da lai rang ado mun na wa khan tok za ho tam ba oi ba นุ่งชีไม่ดีจงขันโดเดสักขันเกรามุทเกราสักขันเกรามุทเกราจึงขังปามีเกตุกิเกไลน้ำลีในลูกบางดวงตาจึงขังยุก
लागले हेके लागले माय थकपी हनबतदे हल्लरोई हो मैराल बेद सोंगसिनदोना हवाई थानै मैरे नुंदं नोंगिन पुनसि लोंखेबदे थाबलेरी सफुदुदा थावना तुंखि थावमैदा हेक्ट्रिङैदा मुन्नदा वाखल तौजहौ नंशु मुन्ना वाखल तौजहौ नुंसिगी लांबुकी दरा मुन्ना वाखल तौजहौ नुंसिगी लांबुकी दरा सदान मान थाक बला यारो शाब थुबनी पाखंगिन थाक बला शोय रोय नुजा तुजनी नंसु मुन्नदा वाखल तौजहौ नुंसिगी लांबुकी दरा langla langjin na thak balang lai zero nung na thak balang lem nei na nga bu thu bani loi bi sing da thak balang loi bi na sing da thak balang yaro sa bu thu bani yaro na saji thu bani ningol ai na thak balang ningol oi bi na thak balang soi roi pakhang o soi roi man je thu jani हाय बेमा नुरा नंग थाके खनबलांग थाकियो पाखंग इदि थुजरगे नंग गायजरबनि बेमा अदुबने बेमा येंगो पाखंग इने वा हायगे हाय लोबि सिंना हौगा पामिल सिंजा मक्तबु पाखंग इने नुरा नंग बु सिंजा मक्तबु खलुरे हाय बेमा सिंजा लाकबु न पाखंग इने नुरा नंग मुलाक सिंजेरुरी दु बेमा करमलोइदाम थाबंग नुरा नंगे संगाइदा पलेम पंथौ थाजरोगे यवा फिगे दु सिंगिरबो बेमा अदु हेक्ता हायरद्रने हायद्रजे नंग सिटलग ले हो गायरो सिटलोइदा सिटपगी वादे अदु बदि याम लै खंगीदा औ हायरे थादी
Well, that was Kulang Ishai by C.H. Pakasana and Party, and thanks to the team. And that was our last cultural item. And now we will have a fashion parade with beauties of Manipuris as so opener and so stopper. Ngasi mapani chanba numit Manipur Sangai Festival 2022 gi Department of Art and Culture Government of Manipur na sinjalangjaraga mayamda kodol tamjaba cultural program di hauzik mayamna miding tabikiba kulang isay C.S. Pakasana amasung mahaki kangbuna langthok pirambaduna Aroiba oikibaga loinana cultural gi program asidi loisinjanabagi matang adu yaurakle aduna makha tarakpada thamjariba si fashion show ni aduna hayeng asi Manipur Sangai Festival 2022 loigadaba numit closing ceremony asi kai khumnajariba methunglen mayam amadi Manipur gi tongan ba maikei dagi lengbirakliba miyoisingna saruk yabiraga Bhagyachandra Open Air Theatre Board ki auditorium asida Pangthok jagani aduna hayeng lengbirakadoriba kai khumnajariba methunglen sing amuktang mayam gi mafamda thamjaramge ahanbada Thouram dugi chief guest oina lengshin bigadoriba Shri Kiran Rijiju Honorable Union Minister of Law and Justice mathangda special guest oina Shri Pema Khandu Honorable Chief Minister Arunachal Pradesh amasung Chief Host Honorable Chief Minister Manipur Shri Nongthombam Biren Singh na Manipur Sangai Festival 2022 gi closing ceremony gi kai khumnajariba mithunglen sing oina lengshin bigani. And during tomorrow's closing function, we will have a choreographic presentation by Jawaharlal Nehru Manipur Dance Academy, followed by a fashion show with Susmita Sen, Miss Universe 1994. The first Miss Universe of India will be the showstopper. Ladies and gentlemen, once again on behalf of Department of Art and Culture, Government of Manipur and Department of Tourism, Government of Manipur, would like to say thank you to each one of you present here for your gracious presence and for your kind support and making this event a grand success. Pumnamakpo Aroiboina Ibetoy Amadi Priyalakshmi Langpoklakpam Aikoi Anina Ikoknona Kurumjari. Good evening, ladies and gentlemen. Ahan mamagtada ngasigi Department of Tourism, Government of Manipur na sinjalang jariba calendar program ama oiriba Manipur Sangai Festival 2022 Festival of Oneness haina Pangthok liba Thouram asida miyeng tabi riba miyam punnamagpu ikokno na kurumjabagaloy na taram na okchari. Ngasi Manipur Sangai Festival Mapan chanba numit asigi Aroiba program oina thamjariba asi fashion parade ni so asi haudringoy mangoy na mayamda so asibu present tawbiriba unique model management and even asigi tentakpa warol khara thamjage (2015-17 July da established tawduna ngasi faubada machang oiba model kaya sengattuna state asigi amadi North East State asigi oiba tungan ba beauty contest singda saruk yaba ngamhanduna title kaya lauba ngamkraba adugumlaba singthaningai oiraba farm asina ngasigi fashion show asi sinjalang jaribani ngasigi ahanba round bashan Ngasigi ahanba round asi bashan dagi lobisi mayam punnamag miyeng taminasi.
modelsing asina seliba costumesing asibu design tongiriba Basan Charai Makhal by Bashan LK.
us a beautiful attire from Bashan LK. Now, let us all welcome our showstopper, Reshmi Sorokkhaiba. She is one of the talented and gorgeous female actor of our Manipuri film industry. Please big a gift hand for our showstopper, Reshmi Sorokkhaiba. Makhal by Basan LK. Mayang aho magkuba amantang ako'y designer na sige ahanba collection na sige. Thank you. Basan tentat pa waror karadang mayang natagjage. He worked as a costume designer in Manipur film industry since 2019 and he had achieved Best Designer Award in many events. Example, Miss LGBTB Best Designer Award of this year, 2022. Once again, please give a big hands for our designer and our beautiful models of first round. Nga sige, ani syuba so asige. Nga gani? Nga sige, ani syuba collection asibu. Ako'y so ani syuba asige. Hawdok pinabagi damakta kautok chari. One of the beautiful and gorgeous female actor, Itoy Oinam. Mayam aho magkubamatang. Sige, ani syuba collection asigi. So Cebu hagtok pinabagida magta koktok chari.
one of the beautiful and gorgeous female actor Ithoi Oinam. She is one of the star of Manipuri feature film, and she started film acting career as a child artist right from school days. Anishuba collection asigi designer na Priyada
Anishuba collection, designer by Priyadasni Laishra.
nungsi hoi nei sana lai pak ne jing na koi na pan saba manipur ko bi lam dam ne sanong ma dam koi ni bi jing lo na helabi momon ni nong lai ting bi sanura sing hi hok pham ne sanura sing hi hok pham ne
Panchaba Manipur Gobi Lamdamne Sanonga Dam Wiribi Jinguna Helabi Momoni Nong Laikibi Sanura Singhi Hokhamne Sanura Singhi Hokhamne
banchaba Manipur ko bilamdam ne Manipur ko bilamdam ne
selection by Priyadasni Laishram. Now we are presenting our showstopper of our second edition, Miss Narmada Sogaija. She is one of the talented and female actor of Manipuri film, and she had won the prestigious National Konkan Madhuri Award of 2018, and she has also won the Best Supporting Actor for Bangladesh Ki Sanat Tampa. Maram na kalam le lam nung si Hoy na siya na laipang ne Jing na kuy na pansaba Manipur ko bilang dam ne Manipur ko bilang dam ne Asigi ningtiraba so asigi choreograph to be Pangthok Cheri Leo Laishangte. He is managing director and a title holder of Manhunt 20 Ngapigani 2002. Mayam taram na upigani Leo Laishangte. Nasigi so asibu power to biribana, one of the renowned actor and model. Please welcome Nirmal Kamja. Handsome and beautiful, gorgeous model singer Sibu. Makeup tobiri bi. Akoigi ngasigi. So asigi full oina model asingu. How batagi loiba pauba hair and makeup design tobiri ba. Ankit Beauty Salon Ningthauko. Mayam taram no upigani Ankit Beauty Salon Ningthauko. Anbada Aniket Prince Arjun Tapi Tanu Ayingbi Thagachari. Nasigi Anishuba second collection asigi designer Oibiribi Priyadasni Laishampu Kapachari. Hoy na siya na laipang ne Jing na kuy na pansaba Manipur ko bilang dam ne Manipur ko bilang dam ne Nasigi Priyadasni ki collection asi mapumoy na koigi big local style and global haina thim thamchabani thagachari amukahana Priyadasni Laishram. Nasigi
event Aroiba event asibu miyeng tabiriba aigi mangda lengshen biriba amadi social media ki kuthangda live ta yengbiriba miyam punamapu amuka hanna thagatpa phongdokchari ngasigi oinadi mayam punamakti kainana bethani chari pina virasi. Thank you once again. Sanura Singhi Hopamne, Sanura Singhi Hopamne. Honor of felicitating our guest. Thank you so much, sir. Next, may I have the privilege to invite on stage Sri Dinganglung Gangmei, Honorable Chairman, SAC. Would like to request Sir Dinganglung Gangmei, Honorable Chairman, SAC, our very special guest of the 9th day of Manipur Sangai Festival 2022. Hauzikamuk Sri Dinganglung Gangmei, Honorable Chairman, HAC bu felicitate tobagi tanja adu logjage. Presenting a replica of Polo, Sagul Kangjay, and a gift hamper. It's a love of token and appreciation for your gracious presence. Thank you so much, sir.
And next, may I have the privilege to invite on stage Shri Ram Muiva, Honorable MLA, Ukhrul Assembly Constituency. Mathang asidi Sri Ram Muiva, Honorable MLA Ukhrul Sibu, felicitate tawagi tanja adu mulawzage. Our special guest is presented with traditional soul, bouquet, a replica of Polo Sagul Kangjay, and a gift hamper containing producers of Manipur. Thank you so much, sir. Thank you. And next, would like to request Shri K.S. Ibomcha Singh, Honorable MLA, Lamlai Assembly Constituency. Lamlai Assembly Constituency gi MLA Obiriba Sri K.H. Ibomcha muk felicitate tawagi tanja adu lawzage. Thagachari, Mathangi Asina Ikai Kumnajariba, Honorable MLA, Kakching Assembly Constituency, Shri Mayang Lambam Rameshwar Singh, Sir Sustes, the link at Pirakna Bagidamakta Nalukna Hangachari. And doing the honor is once again Shri Pradeep Kumar Jha, Commissioner, Tourism, Government of Manipur. One of our special guests tonight, Sri Mayang Lambam Rameshwar, Kakching MLA, is being felicitated by our Commissioner Tourism, Government of Manipur, Sri P.K. Jha. Thank you so much, sir. And next we have with us is Sri Aditya Joshi, IFS, Principal Chief Conservator of Forest, HOFF. We are greatly honored to have you with us today, sir, and requesting for your kind presence on the stage. Hausikamuk Sri Aditya Joshi, IFS, Principal Chief Conservator of Forage, HOFF Pu, felicitate tawagi tanja adu lawzage. One of our special guests tonight, Sri Aditya Joshi, IFS, is being presented with traditional stool, a bouquet, a replica of Polo, Sagul Kangjay, and local producers. Thank you so much, sir. And lastly, we have Dr. Thangjam Dhabali Singh, Chairman and Managing Director of Babina Group. Mathang asidi kay kumnajariba Dr. Thangjam Dhabali Singh, Chairman and Managing Director of Babina Group po, honor tawagi tanja adu lawzage. Well, once again, our special guest is being felicitated with a traditional stroll, a bouquet, a replica of Sagul Kangjay Polo, and local producers.